Beste kijkers, goeiedag. Het is vandaag zaterdag 12 februari 2022. Wij bevinden ons momenteel op Kwaku-Gron. Vandaag vindt hier de officiële ingebruikname plaats van het wateringszuiveringssysteem van de Surinaamse Waterleidingmaatschappij, SWM. Naast de hoogwaardigheidsbekleders en de mensen van SWM was ook aanwezig de president van de Republiek Suriname, Zijne Excellentie Chandrikapersad Santokhi, die de officiële handeling hier heeft gepleegd te Kwaku-Gron. Kijkt u met ons mee, we hebben een prachtige reportage voor u in elkaar gezet. Mevrouw Stedenberg, na a fosi presi mi e bari odi na wi lespeki èn wi warti president, Zijne Excellentie Chandrikapersad Santokhi. Na wi lespeki èn warti vicepresident, Zijne Excellentie Brunswijk Ronnie. En ook tu wi warti DNA-voorzitter, meneer Marinus Bee. En ook tu wi warti minister fu Juspol, minister Amoksi Kenneth. En wi warti direktoro fu wi watrabedrijf SWM. En ook tu ala leden fu a gezag fu a kontren disi, en ook tu mi bestuursambtenaar, ook tu a warti DNA-lid fu Brokopondo, wan fu den, mi e kari en kon na ini ook tu. Ook tu de leerkrachten fu a kontren disi san e nyan ala ontbering na a pisiwatra disi, den ook tu mi e kari den kon na ini. Soleki fa a conferencier tyari kon na fesi, dan wi alamala sabi taki watra na wan fu den prenspari sani ini a libi fu libisma. Sobun ook tu wi skin srefi, fu wan moro bigi deel wi skin bestaan uit watra. Ya, na dati na wan fu den marki fu wi si taki watra na wan prenspari sani. En regering Chandrikapersad Santokhi nanga regering Brunswijk meki en, ya, wan feit taki tide a watrabedrijf fu wi installeri watra gi a wan waterzuiveringsinstallatie, sobun taki ook tu den sma fu Kwaku-Gron, winsi fa a kontren disi pikin, ma den sorgu taki te ini ala pikin uku fu Sranan den e tyari watra kon gi den sma. Mi e aksi wan bigi anu gi regering Chandrikapersad Santokhi Brunswijk. Ook tu mi e aksi wan anu gi a direktoro fu SWM, want mi nanga en sidon, mi nanga en sidon wan aantal leisi, soms telefonisch wi e taki over a watraprobleem ini Brokopondo. En mi si taki a e meki muiti fu kan cover ala den delen fu Brokopondo pe no abi bun dringiwatra, en sobun betrouwbaar dringiwatra. Want a watra kan de na kraan, ma efu a no de betrouwbaar, yu no man dringi en. En a pisikontren disi, Kwaku-Gron, leki fa wi sabi, na wan pisi fu a historia fu Sranan. Ya, den bigisma fu a pisikontren disi sabi, te un kon, te un luku wantu fu den oso, dan wi e si taki a model fu den oso a no fu tide. En nanga dati wi wani gi libi baka na a gebied disi. Someni sma sabi e tan dya gwe, doordat bepaalde faciliteiten no de. En mi e kari den bij deze, mi e teki a okasi disi fu kari den baka, suma di o luku via televisie. Mi e kari den kon taki meki den kon baka na oso. Ya, regering Santokhi Brunswijk o meki en mogelijk gi den taki den kan kon tan dya baka en den kan wroko ini a gebied disi. Sorgu taki a ontwikkeling fu a pisikontren disi un kan teki en gezamenlijk ini un anu taki un kan meki en leefbaar baka. A de so ook tu taki wi fu a commissariaat, wi e du den gebieden aan, en te wi go wi e arki san na a nowtu fu den sma. En de leerkrachten, den sma fu medische zending, den e ontberi furu gi wi. En mi abi wan waardering gi den. Ya, want den e wroko onder bepaalde omstandigheid, san kande someni fu unu no bo wani tan dya fu nyan a ontbering fu wroko. En fu daarom meki mi e aksi a gemeenschap fu Kwaku-Gron taki nanga a muiti san bigilanti meki, nanga den gebrekkige middelen fu kan poti sowan systeem dya, Meki wi leki foluku yepi luku a systeem fu a kan tan moro langa. Ya, unsrefi mus yepi luku en, sorgu en, den kraan, un go zuinig om nanga den kraan. Ook tu a watra, un mus go zuinig om nanga a watra. Nanga dati mi denki mi taki wan pisi, èn mi sa gi okasi na a tra spreker di o volg na mi baka. Mi e gi un grantangi. Mi de zeer verheugd nanga a momenti disi, omdati watra na wan bijzonder sani. Omdati te wan pikin e kon gebore, a eerste sani san den e gi en na watra. Èn bijna ini ala sani watra de bijzonder. Èn a vertegenwoordiger fu a dorpu taki en so moi taki a ini 2020 den gi wan aantal sani san na den wensen fu den na ini a pisgebied disi, èn watra ben de wan fu den sani ya. Èn efu mi heug mi bun, a ben de vorig jaar april, èn mi ben de wel ini wan tra hoedanigheid fu ini a bedrijf. Ook tu mi ben e yepi hari a project dya. Èn mi kan heug mi, a VP seri kari un ya. Èn wan fu den sani san a taigi unu, mi ben de na ini a bespreking dati, a taki un mus sorgu taki a watra kon dya na ini a gebied disi. Èn natuurlijk, wi leki waterleiding, wi du unu onderzoek ya. Un luku omeni sma e tan na ini a pisdorpu disi. Un luku a beschikbaarheid watra san de dyaso, grondwater so bun. Èn un luku ook tu san na a kwaliteit fu a watra. Èn di un luku en te un kba, vanuit a bron di de dya, un kan gi ongeveer 1200 sma watra. Ma a dorpu no e teki so furu sma. Conform de statistieken, dan wi e taki in de orde tussen 200 nanga 300 sma san e tan dya ini a dorpu. Ma installatie srefi na wan hybride installatie, ma natuurlijk a solar pisi fu en nomo de in werking nownow de. Èn a capaciteit san a installatie disi san un meki dya kan lever nownow de, na gi ongeveer 600 sma watra. Èn a installatie disi seti zodanig taki a e wroko bun efficiënt taki winsi a 10 sma nomo de dya, a e sorgu taki den 10 sma kisi a watra, èn a no e lever moro furu dan dati. Naarmate a verbruik e kren, dan a kan lever a watra gi te leki 600 sma. Èn mi breiti gevaarlijk fu a momenti disi. Mi breiti gevaarlijk. Èn natuurlijk, efu president no ben wani, a sani disi no ben o fende plaats. Daarom meki vanuit a presi disi, president, teki yu big up. Vicepresident, teki yu big up. Omdat efu den no ben wani, a sani disi no ben o fende plaats. Maar natuurlijk, a watra san un lever dya, wantu afspraak un meki ya. Omdati wan systeem, te a systeem kon in werking, a sani mus de duurzaam. Èn wan fu den sani san de belangrijk na taki yu mus onderhoud a systeem, anders a systeem no o libi. Èn vanuit dya, wi e taki ook tu taki a moment o kon pe wi o registreer ala den sma dya baka opnieuw. Èn den o abi fu du wan aanvraag fu a watra. Èn natuurlijk, wi o aksi ook tu fu yu lever wan pikin bijdrage, omdati dati o sorgu taki a installatie disi hori stand. Omdati unsrefi sabi a situatie na ini a kondre, un sabi ook tu taki a watraprijs fu waterleiding de onder en kostprijs. Èn ala pikinso san un e kisi, un kan gebruik fu kan onderhoud a installatie disi, èn yu kan tan kisi a watra. Nownow de fo tappunt de dyaso, èn fu den fo tappunt dati, yu fu a dorpu kan meki gebruik fu a watra, dringi watra volgens de hoogste standaarden. Èn natuurlijk, te wi o du a opening, mi na eerste sma san o dringi. Fu sori taki a watra san wi e lever dya na gezond en betrouwbaar drinkwater. Mi no denki taki wan bijzonder sani de ete fu taki. Mi e feliciteer yu alamala nanga a momenti disi. Èn ten laatste mi wani taki, unu leki SWM e wroko go doro na ini a district ya, DC, leki fa yu taki. Maar natuurlijk, den planning meki. Èn wi o teki verschillende gebieden. Mi sabi den bigiman taigi mi kba taki, yu mus sorgu taki Kasipora a watra mus kon. Yu mus sorgu taki Redidoti a watra mus kon. Èn precies so, someni gebied. Mi e gi tangi, mi e gi tangi. Mi wani bigin so, want a gersi leki ala weekend wi e reserveer fu a president, a vicepresident, a voorzitter DNA, e move go na den verschillende presi, districten binnenland. Ma dati abi wan reden. Èn a reden na dati taki un no wani tyari a kondre vanuit Paramaribo wawan. President, un wani de heel dichtbij a samenleving. En u moet niet altijd, u no mus arki den politiek insteek fu sma. Want te wi doro na den project disi, dan a vraag san yu aksi, ma sanede a president, a vicepresident nanga a voorzitter mus doro dape? Ma te un no e go, dan den e taki, wel, a regering disi de fara fu a bevolking. Dus den tu sani dati e bijt unsrefi. Wel, wi teki a frantwortu taki winsi pe wi o doro. Winsi na Kwakugron wi o doro. Winsi na Nickerie wi o doro. Winsi na Boven Suriname wi o doro. Omdat un abi wan bepaalde verantwoordelijkheid san un no e meki grap nanga en. Èn un no e wakti kort voor de verkiezing, dan wi e lon overal. Nee. A duurzaamheid fu bow a kondre na wan sani san wi e du samen nanga a Sranan volk. Ongeacht pe yu de. Omdat wi sabi taki watra de belangrijk gi yu leki libisma. En terecht wordt hier de leerkrachten bedankt nanga a verpleegpersoneel. Omdat yu e libi Paramaribo met heel veel luxe fu kon lever wan bijdrage gi a kondre. En dat waarderen we. Ja, we zijn allemaal geroepen fu du wan pisi wroko gi a kondre vanuit wan bepaalde verantwoordelijkheid. Dus wi breiti nanga a bijdrage dati. Maar ook tu a beleid san bereken ook tu gi taki watra, faya, telefoon, televisie, maar ook tu infrastructuur. Un rij a pasi ya. En tra man e bigin denki, mi o rij terug of mi o frei gwe nanga a vicepresident. Maar we gaan terugrijden, omdat un wani trotseer san yu e meki mee dya ook tu. Waardoor te wi e stel den prioriteiten, dan a no fu informatie san wi e kisi, ma san wi e ervaar ook tu. Wi e suku fu poti unsrefi ini yu posisi. Dus wan bigi basiya taki dya, taki a abi wan bepaalde yari, a no kari en yari, want buskondresma no e kari en yari makkelijk. Ma a taki frustrasi president dya, frustrasi vicepresident dya, nanga voorzitter DNA. Wel, mi kan gi yu a garantie taki yu o si un vaker. Want bun furu projecten o voer uit fu kan verhef yu libi. Ya, kon tapu wan bepaalde niveau fu go moro fara. Fu kan taki yu san e tan dya, yu e firi comfortabel fu tan dya èn wroko na a ontwikkeling fu a pisi dya. Want waarom a belangrijk? Un no kan ontwikkel Paramaribo wawan, dan wi e taki Sranan ontwikkel. Un mus ontwikkel a heri grondgebied fu Sranan, pe libisma, Srananman e tan. Èn mi denki, nanga a regering disi, dan soms yu no o de eens nanga un. Want un no lobi feest. Ya, un no lobi du dyugudyugu. Ma san wi e hori un bezig nanga en, na taki a ontwikkeling o de duurzaam. En duurzaamheid no de nanga dyugudyugu. A de nanga taki nanga makandra, leki fa meneer King taki, den go na a minister, den taki, èn a minister sorgu taki onder supervisie fu a president nanga a vicepresident, Kwakugron ben kon tapu a prioriteitslijst. Dati na san wi wani, dati na san un abi fanowdu leki gemeenschap. Mi e gi un grantangi, èn mi e feliciteri unu. Ma mi no e feliciteri un zomaar. Mi wani taki un mus go wel zuinig om nanga a installatie. Ya, want a moni no de furu ini a kondre, dus te granlanti pina pina poti wan sani gi yu, go zuinig om nanga en. Ya, want tra presi mus kisi owktu. Grantangi, èn mi e feliciteri unu. Te mi taampu ya tide, dan mi e fii bun ai. San ede meki mi e fii bun? Den sani den sma ben e suku omeni yali, den sani den kon aksi wi, èn yu e si taki den sani ya so e du, dan a e du yu bun. Tide un taampu ya so, onder leiding fu a president, tide na Kwakugron, fu kon teki in gebruik a waterinstallatie san SWM seti gi un ya so, dan yu e fii bun ai. Precies fu den taa spreker taki, tide mi á o taki langa. Soso kon di mi kon luku dun taki a wataa poti, dan mi fii bun kba, mi breiti kba, dati Kwakugron abi wataa. Tapu a eerste peesi, a bun dati den yefrow, den di e lei pikin a sikoo ya so, mi á sabi efu meester de a ini, ma den yefrow, moo fu wan yefrow ede. Son leisi wantu meester e de a ini tu. Ma dati tide den o fende wataa fu e diingi, wataa fu den e wasi den tyobo sani, wataa fu den e boli. Dati na wan fu den ontbering di den sma ya so e nyan. Un waka a ini a binnenland, un ben kon ya kba owktu, den e taki ma wataa fu wasi e kai ete. Èn disi a regering o taki yere, pe un abi a kaakiti doo, un o meke a moiti na ape. Daarom meke altijd mi e gi a president gaantangi. Te un taki wan project fu wan binnenland, a nái taki nei. A e yeepi wi. Èn daarom meke mi o begi ya ete. Un abi wan, un naki ana gi en. Un abi wantu project ete di un mus seeka ete. Ma son leisi wi anga a minister fu Financiën nái de na a wan lijn. Son leisi a e hori en gi un, ye president. A e hori en gi un. Ma a e yeepi un, te a langa a gi un wan pikin sani. Ma a e go, ma un begi baa taki anga en gi un, meke a yeepi un moo. Dan a e go, ma a e yeepi un. Bika efu yu luku, vanaf Marowijne, Nickerie, go a binnenland, dan yu si taki wan aantal project du. A no taki den nái yeepi un. Ma fa un ben de a baka, dan un wani a sani go es'esi. Ma yu si taki fa nyanman wani paati, man nái paati so. Ma toku un e begi a bigi daba, a wan anga en de ya tide. Meke den losi wan pikin sani gi un moo, meke den project fu un sa go moo snel. Ma a e go, mi á mu lei. Te anga nownow, dan efu yu luku fu a korte tijd di un de, wan yali anga afu di un de a regering, dan na un á luru te a regering, a kon taki verkiezing e kon, na un o lon du project, nei, un bigin du wanten san un man du. Ma natuurlijk, na a president mu gi en zeker, na a project dan a e waka moo snel. Ya? Un e gi en gaantangi fu a pisi de. Ma den zuster tu, den di e wooko ya so, den sma fu a medisch personeel, den seefi o abi wan pikin vrij owktu anga wataa ya so. Dus mi e breiti. Ma san meke mi kon, DC, yu de a ini a gebied na Brokopondo. Wataa mu seeka, mi e si taki den man ben e hali wataa go na, fa den e kari a peesi anda? Victoria, pasi langa langa. A kaba seeka ete, directeur. Go owktu na Bronsweg, ala den sani de. Den voorbereiding treft kaba vergaande. Dus na fu un meke moiti meke den sani de kon in werking, meke den sma si taki un á e fika den in de steek, un e yeepi den. Ma a regering ya, mi wani taigi un taki a regering ya un e du san un ben pamisi a volk, saafi saafi, saafi saafi un e kon a volk tegemoet. Ya, un á man du ala sani direct, omdat enke fa un sabi, san un teki over, dan a kasi ben leigi. Èn nanga a pikin besparing fu un di un du a regering ya, dan un e go na den project saafi saafi. Soms mi ati e boon na Minfin, ma soms ne en du. A tempo di fu mi hei, ma efu a wooko enke a tempo fu mi, dan a o miti un, kande sani ná o bun tu. Ya toch? Dus son leisi mi ati e boon, ma son leisi mi e go denki taki no, a á poi du en so esi esi gaw gaw tumisi. Saafi saafi, te un feni wan pikin sani kon bene, dan un puu wan pikin sani a ini, dan un du wan sani. Ma soms mi wani a sani du wanten wanten. I si, ma a no so, a no dati na a sani. A sani mu go taki un á mu du, dan tamaa un á poi du moo. Ma un e du anga a balans, un e go saafi saafi, un e go saafi. Dati a bun tu. Ya? Ma den sma, mi e gi un gaantangi. A fasi fa un ontvang un ya so. Èn mi e si taki saafi saafi, saafi saafi, Wi e go a pe un mus doo. A eenmaal 24 uur stroom e kon ya tu. Yu ferstan? Ala den sani, den sani di un taki kaba, na a project wi e wakti, di na ad interim, yu á sabi a sani so finifini. Ma ala Kwaku gron ya so, a Sawai, ala den presi den de tapu programa, mi si den. Dati eenmaal 24 uur stroom o kon a ini a liba ya owktu. Ma un gi un wan pikin kansi ete, te a project fu India o doo, dan un de zeker taki ala den 52 kondee fu Boven Suriname o kisi eenmaal 24 uur stroom. Owktu a ini a liba ya, a fu te a gaaman kondee, un e poti a eenmaal 24 uur stroom. Dati a no wan kunst un e du gi wi. Na sani di un abi recht na en tapu, ne a regering e proberi fu tyai kon doo na wi. Ya, mi e begi yu ete, meke un abi wan pikin pasensi, den sma, meke un holi wan pikin pasensi. Wi á o man du ala sani enke fa mi taki a ini wan dei. Ma te un du wan ya, un du wan safsafi. Te fu 2025, mi denki taki un sa de moi fara anga wi. Mi e felisiteri wi anga un wataa tide. Den sma fu a omgeving ya so, enke fa a bigiman fu SWM taki, meke un go zuinig om nanga wataa. Un á go tan e daai a kraan gbalak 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 booko en. Efu un si den pikin den e go na en, un bari den taki nei, pikin kaba, a sani di yu e du á bun, yu á mu go booko a sani. Ya, a fu un meki gebruik, èn dati a e tan langa gi un. Ma efu un fika den pikin, den pikin go booko esi-esi, dan tamaa un e bel go, o, a sani booko. Nono, a mu de taki a booko door a gemeenschap te doen. A mu de taki den poti a waterzuiveringsinstallatie, den kwaliteit á be bun, ne a booko, dan a wan taa sani. Ma efu a de taki na un du meke a booko, dan a bun. Ya, mi e begi wi, meke un go zuinig om nanga en. Ya, èn mi breiti tide, dati mi anga a bigiman seefi taampu ya tide. Mi breiti. Mi breiti enke fa masra Bei taki, dati enseefi rei a pasi ya, ne a e taigi mi taki, hon, VP, mi denki a leti dya, hon. Mi taki, o, yu be e taigi taki a koosube. Dan enseefi rei a pasi, un naki wan naki en, di enseefi rei a pasi ya so. Te mi taigi taki, dan i kon gwe anga mi anga helikopter no, di na a pasi langa, ne a taki nei. Mi o rei en baka meke mi ontbeer san den sma e ontbeer, mi o luku. Un gi a president wan ana ete. Basiya, mi e fii bun. Mi de seiker taki useefi e fii bun tu, ma un á du a pe un mu du ete. Ya, meke un abi biibi a ini a regering ya so. Meke un tan ondersteun en. Meke un no aliki san den dyalusuman e taki a seisei. Mi e kai den dyalusuman, den tegenstander fu a regering ya. Den di be de kaba omen leisi, ne den á be e du den sani gi u. A di u e du sani, ne den e meke dati. Ai, ala pikin sani VP mu go, ala pikin sani president mu go. Oho, sama mu go? U á be wani si u ya no? U á be wani si u ya so no? We no, ne u kon luku wi. Da den e bali ala pikin sani u e go. Winsi sowtu pikin sani u e go. Meke u anga a folku e miti. I firi? Den man be e go gaan bigi feisi soso. U á be e taki neks, u be de fu wan seri rustig e luku san den e du. We nownow, na wi Gadu gi a gelegenheid fu tyai a ontwikkeling kon gi wi, dan meke den á dyalusu anga u. Meke den gi u a gelegenheid, meke den gi u a kans, meke u wooko. Meke den nái klage tumisi, nái taki sani. Den e steek sma op. Dan a regering nái du so. Oho. Verkiezing á du ete, ne u e du sani kaba. Den taawan te a be e koosube, dan den e feti pata, pata, pata. Dan te fu den denki dan a verkiezing doo, den á poi kaba anga a project. Dati pasa anga den. Ma u e du en op tijd, èn u e kaba ala project san u teke, u e kaba en, omdat u bigin a bifo. Mi á o taki moo langa, want a bigi basi seefi de ya, a o taki anga wi. Tide mi kan taigi u dyaso, a financiële crisis, u abi en leki lanti volledig onder controle. U e mopo, u e mopo uit a diepe dal, èn u e kren now, èn now u e go na welzijn anga welvaart. Dati na a pasi san u o waka vanaf a yari disi. A tweede sani san mi kan taki, u spaar pikinso ya, VP, u hari u, tranga beleid. Vooral a minister Financiën. Tranga beleid, u spaar. Èn san u e du anga a moni san u e spaar? U e tyari watra kon na Marwina, u e tyari watra kon na Commewijne, u e tyari watra kon na Nickerie, u e tyari watra kon tide dyaso na Kwakugron, èn u o tyari watra gi ala den district pe a sani de fanowdu. San u e du moro, anga san u spaar, u e tyari stroom ini Marwina, Wi e tyari stroom ini Nickerie. Èn wi e tyari stroom ini ala den dorpu san de na binnenland. Èn a wiki san psa, un ben de na Gengeston. Èn un poti a eerste paal dape, a stroompaal. Èn 10 dorpu o kisi stroom ini a binnenland. Nanga eigi besparing. San wi e du moro, nanga a moni san un spaar, wi e bow wan bigi middelbare skoro na district Para, zodat yu pikin kan go na middelbare skoro na Para dape. Marwina, a e kisi middelbare skoro, zodat den pikin dape kan go na middelbare skoro dape. Èn ook tu nanga besparing san un abi nownow, wi e tyari tra projecten kon na fesi, wi e bigin asfalteri den pasi, ma a tra sani san mi no ferteri nownow, na a sani fu a schuld san un teki abra. 4 miljard Amerikan dala schuld un teki abra. Yu sabi omeni nul 4 miljard abi? Omeni nul a abi? A no dri, a no siksi, neigi nul. Èn a no SRD, Amerikan dala schuld, 4 miljard. Dan yu vermenigvuldiging nanga 20 ete. Dati na a schuld san un teki abra fu a vorige regering. Leni den man leni, pai salaris. Èn efu den ben leni, efu den ben leni fu tyari stroom kon dyaso, efu den ben leni fu tyari watra ben kon fu dyaso, dan wi e taki a yu leni bun. Ma yu leni èn a moni verdwijn. A yu leni èn yu abi moni gwe ini project san a volk no kisi voordeel. Èn ala den zaak disi un tyari gi krutu bakra. Èn mi e hopi dati yu e volg san krutu bakra du. A eerste groep sa gwe nanga yu moni. Sa gwe nanga yu moni. Want yu moni ben de na Centrale Bank. Yu moni ben de na SPSB. A moni sa verdwijn, a krutu bakra gi vonnis. Stuk voor stuk. Èn a minister fu Financiën, san ben de a hoofdmatador. Omeni a kisi VP? 12 jaar gevangenisstraf a kisi fu a nyan a moni fu yu. Èn dati na a sani san wi e taki. Den man gwe nanga yu moni. A governor kisi strafu. Ala suma kisi strafu. Èn a boskopu san wi e teki leki regering, a boskopu san mus teki leki kondre, yu no mus kon na a moni fu a volk. Want a moni dati mus tyari ontwikkeling kon ini a kondre. Èn dati meki un kisi wan bigi schuld. Èn now un e mopo. Èn fa un seti a tori fu a schuld? Want 4 miljard na wan bigi moni. Un go taki nanga den schuldeisers fu dorosei kondre. Èn un kon overeen dati unu leki kondre un no abi pai a moni ete. Den man o gi wan kans, wi e kari en wan herstructurering fu a schuld. Dan wi o pai den baka 2025. A rente o kon moro lagi, zodat a probleem fu a schuld a no o dangra unu. Ma natuurlijk dyaso na kondre wi abi wan lo paiman. Dati un pai wel. Wan lo bedrijf sa voer project uit, wi e pai den rustig, rustig. Dati na probleem fu a minister fu Financiën. A mus pai schuld. Fu a pikin moni san a spaar, ma ook tu nanga moni san wi e spaar un mus tyari project kon. Lobi brada nanga sisa. Ya, leki regering un teki wan lo maatregel. Èn den maatregel, a e dangra a pipel. A e tyari armoede kon. Den prijs ini a wenkri stijg. Ma ook tu a libi kon diri. Èn unu leki regering taki ya, a moni san a spaar nownow, a mus go na folku baka. Un pas den belastingschijf aan kaba. Èn vanaf 1 maart, vanaf 1 maart, ala den suma san e kisi AOV, ala den suma san e feni kinderbijslag, ala den suma san e feni financiële bijstand, ala den suma san abi wan beperking, personen met een beperking, den man o kisi verhoging baka van meer dan 300%. Èn a moni dati o kren. Zodat yu kan abi wan moro bun libi. Ma un no kba ete. Wi e onderhandel nanga den vakbonden nownow. Èn mi gi a team fu a minister opdracht fu onderhandel hesbi ten, mi abi haast. Efu a kan a mun disi, meki den man kon nanga wan pakket van koopkrachtversterkende maatregelen. Meki a minimumloon go na tapusei. Meki den salaris passen aan. Meki den secundaire voorwaarden go na gron, go na tapusei tu. Èn meki a libi go moro bun. Èn dati na a regering disi, efu wi e spaar, dan wi e gi a volk baka. Èn san de un mus gi a volk, èn wi o gi moro. Omdat jullie offers hebben gebracht. Jullie hebben zware offers gebracht. En we gaan jullie teruggeven. Èn a yari disi, a o de wan moro bun yari, èn mi o ferteri san de. Omdat ala den plan fu unu meki kba, en die worden al uitgevoerd. Die projecten worden al uitgevoerd. Tweede na, we hebben eindelijk van IMF, a financieringsinstituut, op 22 december san psa, a bevestiging gekregen. Den man o steun unu nanga bijna 700 miljoen Amerikan dala gi den 3 yari san e kon. A tweede sani na Inter-American Development Bank, a IDB, a o steun unu nanga 500 miljoen Amerikan dala fu den 3 yari san e kon. Dus nanga eigi besparing fu unu hebben we meer dan 2 miljard Amerikan dollar voor de komende periode. Daarom zal het beter gaan. En mi e begrijp a ontevredenheid, maar we gaan alles weer teruggeven aan het volk met projecten, met ontwikkeling in a productiesector, in a asfaltering fu pasi, maar ook in stroom, in watra, in skoro, in veiligheid. En dat gaan we intensiveren. Dati wani taki wi o du en moro snel èn moro tranga vanaf a yari disi. Èn tide mi dyaso fu a watra project èn mi arki den sprekers. Èn mi arki bun san den sprekers taki èn wantu fu den sani mi o halen aan nownow. Eén na dati watra ben de, ma a watra kon geri. Dati yu no man dringi moro. Want yu o kisi siki. Ma a vraag de, fa a kon doti? Fa a watra kon doti? Na Gado du en of na libisma du en? Na libisma du en. En daarom moeten wij ons milieu beschermen. Want efu a sani go doro, dan a doti watra o saka go na gron, o saka go na gron, o saka go na gron. Èn efu kweki kon ini a systeem, yu no man puru en, a o kon ini yu skin. Dus laten we alles doen om milieu te beschermen. A tra sani san mi yere tu, dati a watra de gezond en veilig. En dat is belangrijk. Yu no mus abi twijfel efu yu kisi watra dyaso, dati a watra no de gezond fu dringi. Èn a directeur srefi taki, en o dringi en leki eerste. Wel, directeur, baka yu dan mi o dringi a watra tu. Ya? Mi o dringi a watra tu. Want mi abi vertrouwen. Mi abi vertrouwen ini a SWM, dati efu den tyari watra kon, a mus de veilig drinkwater. Èn a tra sani san mi wani taki, ya, den sani disi e kosten moni. Zijn dure projecten. Èn mi breiti dati a dorpu srefi taki, ya, den man o kon nanga wan sistema fu luku fasi, wan fasi fu tyari bijdrage kon, zodat het systeem onderhouden kan worden. Meki a go doro, efu wan type reparatie mus pleeg, yu no abi fu wakti bigi lanti, granlanti, yu srefi kan kon nanga reparatie, yu srefi kan kon nanga den pikinpikin wroko, yu srefi kan kon nanga onderhoud. Mijn mensen, drinkwater is belangrijk. Zonder watra yu no e kisi ontwikkeling, zonder stroom yu no e kisi bun ontwikkeling. Èn a sani san a regering e du, wi e go mee nanga moderne technologie. Nownow na zonne-energie wi e pompu nownow. Omdat wi abi son. Wi abi son. A tra sani san belangrijk de, fu luku tra sortu fu energie san un kan tyari kon na fesi, wi e kari en de groene energie. A biodiesel, san na wan mogelijkheid tu. Ma tra mogelijkheid na windmolens voor a kust fu Sranan. Meki den windmolen kon dape, meki stroom. Want a diesel de, èn wi o kisi moro oli, èn wi o kisi moro gas. Ma wanten a oli anga gas o kba. Ma a son anga winti, a watra o tan altijd. En daarom moeten we met de moderne technologie fu tyari ontwikkeling kon gi ala suma. Loi, brada, sisa, ik ga jullie feliciteren met deze geweldige dag. Èn un tan abi howpu, moro project o kon. Èn a president, a vicepresident, DNA-voorzitter, o kon constant. O de nanga yu, omdat wij ook volkskinderen zijn, net als jullie. En wij gaan ervoor zorg dragen dat we met ons beleid alles gaan doen voor alle Surinamers, ongeacht waar je woonachtig zal zijn, ongeacht pe yu e tan, o fara yu e tan, un o tyari ontwikkeling gi ala kondreman, gi ala Srananman. Dati na a opdracht san un kisi leki regering. Èn un abi vertrouwen, step by step, un o tyari den ontwikkeling kon. Mi e taigi un grantangi. God bless you all. Thank you.